Amang'ana aya ngochia are koera, erinde tonyare konyora obotoereru, tonyare kogenda ne chishughuli chiaito chia kawaida. Over to you. Yeah, uh, thank you for so much uh, mtaalam Dennis kwa kunipea uh, fursa hii. Uh, Bernard Riziki, when such news chigocha ase abanto buna intwe, at first echigocha buna a surprise. Ekero okonyora your loyal fans wherever they be, bakonyara konyora these rumors, echikobabera by surprise. Aye buna Bernard Riziki and as an individual, ekero amang'ana aya agenderete go trend, did it find you as a surprise or is something that you had seen that maybe you did not be able to prevent it or it just came and found you uh, by a surprise? Thank you. Amang'ana aya amarito as they usually say. I think not only someone who is uh, celebrated as a, or someone who is known Yes. akoba amageni but to every individual Yeah. bwensi whether you are known or not Yes. anything gekorokwa koba trolled online and maybe amang'ana gokwanwa in a negative way i think mwanyabanto the way we were brought up na nyasaye buna abegete atotongete the nature in us amang'ana buna aya ekero agocha iga agokonyora in surprise so amang'ana aya nabo anyora ase omoichano omonene naende akanyora nobokendu obonene Yes. eh, to be sure up to date eh, tindanyara go come into terms amo na amang'ana agenderete online but again i believe and trust in the lord because god says that uh, uh, he has promised to strengthen us nyasaye orire ira yogotoa chinguru whether we are christians whether we are not christians all of us we are the work igo tore emeremo ya nyasaye twensi igo tore ebitungu bia nyasaye nyasaye ekero agokora amang'ana ayo ne chinguru agotoa iga agotoa obe omokristo toba omokristo obe omonyabibe gose obe righteous so god has given me strength in a special way that is why i think we have come this far uh, and again i believe that uh, by the end of the day nonye motare kondangeri iga iga nche correspond Yes. eh, the bible says that uh, nyasaye nabe omorwanererio oino naende nyasaye nabe omowakili oino and the only god the only uh, the only the only one who can give you justice ase ense eye mwanyabanto noende batorarwa justice our father in heaven will give and will serve us with justice Amen. so that has given him strength naende kiabere chinguru to this far Asante. Ah, thank you. Ah, Riziki ah, kero kende abanto baratebe omanyete abanto baito siku hizi mbabwate patience. Gokong'a ng'a bono nki mo mogochiera emero rika mogotoreta e- eyemo ase eyemo. Naende batagete obogorie enyundo gwaka echuma rimo ase omotwe igoro eyemo ase eyemo. So tiga togende ah, torakwane kando kando lakini tiga togende bono to the story. Egere tonyare komanya ng'a what happened, how did it happen, na iriansa ache. Nonyare gotoigorera, nonyare gotoigorera egere onde bwensi maybe nagote ng'a abanto mb- naro ogorisimi rero abanto bamaete ng'a nkenderete. Nonyare gotoigorera ng'a naki eng'ana eye echete, na bono iga naki yachire, then tomanye komanya naki yago affectire na maybe nchera ki toranyare koyerigeria esolution. Igorera ange eng'ana eye y'amasemo. Mbuya mono. Yes. I think uh, to call a spade a spade Yes. uh, ekero nko highlight amang'ana agendete ase emitandao Aha. number one eh, escandal yarorekanire ase riziki Yes. na escandal yakwanirwe ase riziki i think that is what has made you to bring me here na koeresera abagusii ah, na abanto bonsi bare online users na bonsi baria babere bakoigwa ase amang'ana aya nogocha kobamanurera ng'a what transpired this eh, escandal yabeire gegokwanwa iga iga na escandal ase ekegusii igo bagoteba if I may say nobonyaka Yes. so to call a spade a spade Yes. obonyaka bwarorekanire Ase omoteri okorokwa Riziki. Yes. So I think that is what is happening online eh, and I think uh, that is what I've come to respond to Yes. naende ekere tobeke record straight totebie abanto what is happening what happened naende as we are Yes. what is our position. Ah, ah, Riziki asante sana. Ah, ing'ana eye yarorekanire naende inche- inchera gwateba ng'a tiga toroke egechiko egechiko.